Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos Devin de Veer, cu ta un di e reciennan, un di e tres di e cuatronan cu drenta den bestuur di di AVB y tambe ta un di e conocedornan di futbol femenino aki na Aruba. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Devin de Veer. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Devin de Veer. Devin, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Felis siman. Danki, igualmente, Devin. Tende, Devin, kiko, mi ta pone mes pregunta pa sigur nos kombersando. Kiko, of na unda bo bo a bira caramba mi tin mi ta gusta futbol? Kiko a hinka bo den futbol? Ja, um, mi ta kere ku di chikito eigenlijk mi a landa den e lanta den e mundo di deporte. Um, dus mi ta un hende ku en generalmente mi gusta tur deporte. Um, i na aña 2016 ku mi a bin biba bek Aruba, mi a wordo aserká pa mi por um, yuda na RCA pa mi por hasi trabou voluntario. Mi ta kere kombinashon entre e deporte um, i yuda muchanan. ta loke a pone mi keda hasi e trabou voluntario pasobra ya, apesar ku bo ta bisa ta un trabou voluntario, no ta un trabou fásil. No, klaro ku no, klaro ku no. Enanan, bo sa, mi a sigui ku e interes, sigui siña mas di e deporte i asina ku mi a sigui siña mas di e deporte di futbòl, ya, simplemente mi a enamorá. Dus, i awe despues di hasi trabou di voluntario Seis, shete aña largo mi a disidí di tuma un reto nobo i postulá mi mes pa drenta AVB i kontento di bisa ku mi a logra. Wak, bo a hunga futbòl femenino promé ku bo a postulá bo mes? No, mi a forma parti di e tim di selekshon di waterballet di Aruba. Despues di waterballet mi a haña un amor pa e deporte di vòli I nana mi a bai afó, kaminda ku mi a sigui hunga vòli i mi a kaba mi karera ku di deporte bo por bisa ta hasi hardzwemmen, dus landa kompetitif. Dus eigenlijk nunka ta maken ku futbòl. Wèl, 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 bo ta multifasétiko. Hopi bon, hopi bon. Ke men, bo sa, e ta, e no ta fásil, ha, loke bo ta hasiendo, no ta fásil, kere mi. Tin hende ku nan ko'i dos nan, nan ta kai, nan ta eliminá un pa keda ku un, pero abo bo tin kuater, ta hopi. Pero esei ta nifiká tambe ku bo ta un hende ku no ta kore pa ningun reto? No, esei ta sigur. Mi ta, i mi ta kere e stap ku mi a tuma tambe di drenta AVB ta papia pa su mes. Ku mi ta pensa nos ta hopi bon den krítika, pero pa bo por kambia esei, abo forma parti di e kambio. Dus enanan tambe mi ta bisa mi ta un hende ku ora mi pone mi kabes na algu i e logronan ku mi kier mi ta bai mi ta bai pele. Dus ya si ta un deporte, tres deporte, dos deporte si esei ta loke mi kier mi ta hasi tur kos den mi poder pa mi por yega na dje. Unda bo ta kere lo awe por duna un aporte positivo na e mundo di futbòl mirando e sistema ku bo sta drenta den AVB? Ami nos a aplaudié. enormemente pasobra ta algo nobo ku a sosodé den mundo di futbòl, lokual boso e kuatronan di boso kuatro ku a pone postulá boso mes komo kandidato. Unda Devon ta kere ku e por aportá positivamente pa e desaroyo di futbòl aki na Aruba? Wak, mi ta kere mas bien mi, manera mi ta bisa, mi kuki lo ta e parti di e hobennan, mirando ku mi a kana riba veld, mi a make mi promé komo leidster, despues komo coach i despues komo miembro di direktiva di un club mes. Dus mi ta sinti ku mi a subi e trapi poko poko ku mi por a komprondé e frustrashon i e tòg wèl kiko a bai bon di kada kada nivel di futbòl. Dus mi ta sinti ku ku e parti di yuda e hóbennan lo ta un parti ku sigur ku mi lo por duna un bon papel. Atrobe drentando AVB apenas ni un luna ta hopi kos ku nos tin pa siña pa komprondé dikon sierto kosnan a kana e kaminda kinanan, di kiko lo por kana otro. Dus manera bo ta bisa e promé simannan ainda bo ta bezig ta siña kon pa gatia. Pero una bes ku nos bai di gatia pa kana, mi ta sigur ku lo por kuminsá wak algun preokupashon yega na un solushon. Bo haya bo haya algun tarea spesífiko den e bestuur nobo di AVB? Sí, mi a di mi parti mes mi a postulá mi mes pa drenta den e grupo di dus e bo por bisa e e sektor ku ta enkargá ku e kompetensia di loke ta trata futbòl. Tambe e sektor ku ta enkargá ku e hóbennan di futbòl. Dus ei ta eigenlijk e dos rumbonan ku ami a disidí di bai. Mi a opta di keda afó di e parti di damas, kual mi ta kere por ta pa hopi hende loke ta strañá. Pero mi ta sinti ku ku e tim ku tin awor aki pa loke ta e futbòl di damas, esta Diane Wiersma, ta hasiendo un tremendo papel kaba. Sigur, sigur. Dus riba un bon ruta kaba. Mi ta preferá di yuda kaminda ku mi ta wak ku einan e soport mester, kaminda atrobe ami ta kere ku mas bien ta den e parti di e hóbennan. Pasobra si nos wak bon e trayektoria di AVB den e último añanan aki pa ku loke ta e futbòl di damas, nan ta sigur riba un hopi bon kaminda. Tremendo. Televidente, laga nos benta modo kortiko si di Gelos bin bek nos tin mas ku Devin de Veer. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku Devin de Weer. Devin, trahando ku hoben i pa hoben, um, Mi ta imaginá mi ku lo bo lo bo lo bo a topa den e pa e e tiki tempu ku bo ta den e tempu ku bo a traha ku nan ku riba diferente laat mi pone situashonnan ku mester di atenshon debido, psikológiko, personal, noem maar op. Kon bo ta kup ku esei? Ja, mi ta kere e, e, ta, e ta keda na kada persona. Um, ami ta pensa, mi ta, mi ta bendishoná di tin un, un talento ku mi por komprondé i mi por komuniká ku hende de manera korekto. Um, pero si mi ta bisa ku una bes ku ta trata un trabou voluntario, um, ku di parti di staff, dus ora mi papia staff mi ta papiando di leidster, coaches i direktiva, ta sumamente importante ku nan haña e ayudo kon pa bai om na e manera korekto ku diferente situashon. Dus esei ta eigenlijk algo tambe ku mi kier a kuminsá introdusí, un manera ku bo ta bisa bo no ta bai hasi nan sosiale werksters tampoko, pasobra no ta di awe pa mañan, pero si ku nan tin e komprendimentu básikamente di Ey, ok, saki ta kon mi ta pak an sierto situashon, ki ora bo tin ku kuminsá bati na porta ku e ta bira mas erg, etcetera. Dus ku bo sa bo nivelnan di ki ora si, ki ora no. Atrobe mi ta kere ami a ègt sinta tuma tempu pa mi ser konosí ku mi muchanan, mi a hasi un prioridat tambe pa sa kon nan ta bayendo na skol, etcetera. I mi ta tin e ventaha ku mi ta ku nan pa seis aña largu, dus bo ta siña konosé muchanan kinanan di un otro forma. Pero atrobe. No ta tur hende ta tuma e trabou voluntario como si fuera cu nan bida, bo ta bisa ta depende riba dje cu nan ta haña un salario. Ami a tum'el como si fuera cu esaki ta mi yunan, mi ta wordo paga p'e, no paga den placa, pero si como un Resultado. Korekto. Dus pa mi ta mas ku djis futbòl. E ta mi kier sa si nan ta bon, mi kier sa si tur kos ta bayendo na skol. Dus tumele na un stap un tiki mas leu bo por bisa. Bo sa kada edat psikologikamente un mucha tin su desaroyo ku tin ku kumpli kuné. Bo sa esei. I hopi biaha e problemanan ku ta bini ta por motibu di falta di kresementu psikologikamente di e muchanan. I esei si bo ta un lider ku ta rekonosé esei ya bo tin 60, 70% di e problema resolví. Pasobra ora bo por, en bes di konsentrá riba riba kosnan sekundario, e problemanan ku ta bin aserka, bo ta konsentrá riba e falta di e e e deporte di futbòl, kual abo ta hasiendo, pabien. Korekto, thank you. No, tremendo, tremendo. Mi ta kontento den esaki, pasobra e ta ser dirigente no ta solamente para banda di liña anto dirigí, no, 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 e ta e ta e ta tuma hopi mas kos. Sigur ku si, sigur ku si. Abo, abo den e team di RCA, bo logra di pusha algun di ideanan ku bo ta kea? Si, mi tabata tin promé ku mi a forma parti di bestuur, mi a logra algun kos ku mi mi a kompartí ku e bestuur promé, ideanan ku mi ta tin ku nos a logra, anto ora ku mi a forma parti di bestuur tambe nos a logra algun idea. Obviamente e ta un kos ku bo tin ku duna tempu, no ta di awe pa mañan bo ta logra kambia algu. Mi no a keda den e bestuur pa muchu aña pa mi por bisa ku mi a logra tur kos ku mi kier a logra, mirando ku mi a postulá mi mes pa pa AVB. Pero mi ta mi a bai tòg wèl ku konfiansa den e bestuur ku mi a laga atras ku nan si lo por logra e ideanan ku tin pa pa RCI, no solamente pa e futbòl atrobe pero pa e parti sosial ku ta un parti sumamente importante. Bo sa pa papia di parti sosial, e parti e desaroyo ku mester tuma lugá, ojalá ku e por wòrdu inkulká den e preparashon di e muchanan aki for di tur edat, for di kuminsando di seis, shete aña bos tin e futbòl aki na Aruba, bo mester sigur di ki desaroyo e muchanan aki mester pasa den i hopi biaha e problemanan ta nase dor di no a pasa e desaroyo komo debe ser. I abo, manera mi ta skucha bo, bo sa di ki bo ta papiando, ku ta hopi hopi importante. Awor, bo aporte, bo aporte e ideanan, bo ta mira e faktibel? Sigur ku si atrobe mi ta un hende ku mi ta sea duna tur ku tin òf nada i si mi ta wak ku mi no ta kere den den mi mes pa ku e proyekto pasobra no ta tur ora algu ta pa bo. Si mi no ta mira ku saki ta unda ku mi pertenesé di ta i ku mi no ta bai logra nada, lo mi no a pone mi mes den situashon kinanan. Atrobe no tabata un desishon fásil pa mi a bai laga mi muchanan di futbòl atras mirando ku mi a lanta ku nan pa seis aña largu. E tabata un desishon difísil pasobra kon bai bin Mi mi main focus ta berdad bo ta bisa como coach bo kier gana pero pa mi ta mas cu djis gana pa mi mi ta kier wak nan logra loke nan por logra den bida dus mi a dicidi di cera e capitulo enanan pa mi por toch wel duna nan futbolisticamente e chance cu nan merece door di dal un stap mas grandi anto drenta den e bond atrobe como club bo por logra algun cos pero E fin di dia e poder ta keda den e bond. Anto, manera mi ta bisa, no sobi fácil pa critica, pero mi di kinan e ta stop. Mi no kier ta un di esunnan cu ta gewoon critica, mi kier ta esunnan cu ta aporta na e cambio y p'esey e decision awe. Pabien. Mi tin hopi tempo si mi tin hopi tempo si tende e tipo di mentalidad ey cu bo tin. Mi ta bisa bo, bo ta bay bo ta bay topa problema, bo ta bay topa struggling, bo ta bay top'el sigur sigur, pasobra cu E ahustacion cu mester bini pa comprende kico bo ta haciendo no ta facil. No ta facil, Devin. Y mi ta desea bo djaki nan caba tur clase di exito. Pasobra nos ta sigur, mirando loke bo a bisa, bo ta bay logra. Gewoon persevera. Don't, no quit, no quit. No quit pa nada del mundo, tende? Yes. Televidente, wow, wow. Mi ke sa ku AVB a haya un pluspunt ku ku Devin akinan den den direktiva. Paso el a bin ku poko punto ku ku mester bai tene debida kuenta ku nan si nos ke desaroyá nos muchanan optimalmente. Ta papiando, e ta papiando solamente di mucha, e papia di hende grandinan ainda ku ta otro otro shapitulo nan ta bisa. Devin, djakinan kaba Pabien ku bo lo ku bo a drenta AVB numero un, pabien ku e ideanan ku bo tin, ojalá bo por logra nan, logra hinka nan den un maneho fiho pa e desaroyo spesialmente di nos chikitinnan, pasobra ku e problemanan grandi ku tin awor aki na Aruba ta kuminsá eibou nan, seke chikitinnan ku no ta haya e desaroyo ku nan mester a haya.